Уӕ хорз знаг телекӕсджытӕ, базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕ абон эфиры. Фӕфылдӕр вакцинӕ чи скодта, уыдоны нымӕц. Абон республикон бирӕпрофилон медицинон центры сихормӕ вакцинӕ скодтой 15 адӕймаджы. Ӕппӕт гуырахстӕй сног ис ахуырадон процесс. Уроктӕ райдыдтой республикӕйы ӕппӕт ахуырадон уагдӕтты. Хуссар Ирыстойнаг ахуырдзаутӕ хайад райсдзысты зындгонд телеалӕвӕрд «Умники и умницы». Ивгъуыд къуыри Цхинвалмӕ ӕрластой коронавирусы ныхмӕ вакцинӕ 2000 дозӕйы бӕрц. Вакцинӕ скӕнын кӕй фӕнды, уыдон хъӕуы поликлиникӕмӕ бацӕуын. Дохтыртӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй вакцинӕ скӕнын у иунӕг фӕрӕз ацы вирусӕй хи бахизыны тыххӕй. Хуссар Ирыстоны дарддӕр вакцинӕтӕ кӕнынц коронавирусы инфекцийы ныхмӕ. Абон 12 сахаты онг прививкӕтӕ скодтой 15 адӕймаджы. Уыдоны нымӕцы сахъатджынты фонды сӕрдар Плиты Мадинӕ уый равзӕрста иукомпонентон вакцинӕ Спутник Лайт. Мах бирӕ зындзинӕдтӕ федтам. Геноциды бын уыдыстӕм 100 азы мидӕг. Мӕ нӕ хъуыдытӕй, нӕ иудзинадӕй алкӕцы геноциды дӕр-иу фӕуӕлахиз стӕм. Ма цӕмӕй ацы низыл дӕр фӕуӕлахиз уӕм, уый тыххӕй нӕ хъӕуы нӕхи хъуыдытӕ нӕхӕдӕг ӕнгом ӕрбалӕууӕм. Мах стӕм фӕллад адӕммӕ, иммунитет дӕр дӕр низджын адӕм стӕм. Нервтӕ ӕндӕрӕй. Ма цӕмӕй кӕрӕдзи бахъахъхъӕнӕм, уый тыххӕй дӕр. Дохтыртӕ сдзурынц. Уый дӕр хъӕуы хӕст кӕнын, хъӕуы маскъаты сӕвын, хъӕуы дистанцӕтӕ аразын. Кӕрӕдзи афтӕ хъӕуы бахъахъхъӕнынмӕ. Мӕн тынг зӕрдӕйӕ фӕнды мӕ раныхас дӕр, мӕ хъайтар хӕстон ӕмбӕлттӕн дӕр хъӕуы ацы хъуыддаг нӕмӕнгӕй саразын. Ивгъуыд къуыри нӕ республикӕмӕ ӕрластой Уӕрӕсейы уагъд вакцинӕтӕ 2000 дозӕйы бӕрц Спутник V ӕмӕ Спутник Лайт. В пятницу мы получили новую партию вакцины. Провакцинировано у нас, значит, 15 человек спутником, значит, двухкомпонентная вакцина, и уже 10 человек провакцинировано спутником Лайт. Так, для того, чтобы провакцинироваться спутником Лайт, необходимо приходить сюда к нам, в поликлинику, в наш инфекционный кабинет, где ведется запись непосредственно пациентам, которым подходит эта вакцина. Мы их осматриваем и обговариваем время, когда мы можем им, значит, провести эту процедуру. Лайт подходит всем категориям граждан, страдающим хроническими заболеваниями в период ремиссии, вот, и в основном для переболевших категорий. И еще категория граждан, которые уже провакцинировались спутником Ви, то есть два компонента получили, через 6 месяцев они могут вакцинироваться спутником Лайт. Вакцинӕ скӕнын йӕ бон у алы адӕймагӕн дӕр райсомы дӕс сахатӕй фӕстӕмӕ поликлиникӕйы. У нас есть дополнительно узкие специалисты, которые каждый по своей нозологии решает, подходит человеку вакцина, ему нужно вакцинироваться или нет. Если существуют какие-то индивидуальные противопоказания, то человек, конечно, получает медицинский отвод. Острые аллергические реакции, значит, хронические заболевания в стадии обострения, ну и, пожалуй, все. Дохтыртӕ сидынц, цӕмӕй цӕрджытӕ скӕной вакцинӕтӕ. Нырма уый у иунӕг фӕрӕз, цӕмӕй бахъахъхъӕной сӕхи ӕмӕ сӕ ӕввахс адӕмы дӕр. По факту сейчас наши граждане получают сертификат, который котируется везде на территории Российской Федерации. И в дальнейшем, я думаю, уже в ближайшее время нашим министерством разрабатывается вопрос по признанию этих QR-кодов. Уӕрӕсейаг вакцинӕйы фыццаг парти республикӕмӕ ӕрластой ацы аз апрелы мӕйы райдианы. Уӕд вакцинӕтӕ скодтой мин адӕймагӕй фылдӕр. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Дыууӕ къуырийы дӕрддзӕгмӕ ахуыры фӕстӕ та гом ӕрцыдысты ахуырадон уагдӕтты дуӕрттӕ. Уыцы хъуыддагыл стыр ӕхсызгонимӕ сӕмбӕлдысты скъоладзаутӕ ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджытӕ. Ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, дӕрддзӕгмӕ ахуырадон процесс бӕрзонд ӕмвӕзадыл уадзын зын у. Дӕргъвӕтин карантины фӕстӕ абон ахуырдзаутӕ бацыдысты скъолатӕм. Ӕндыгъд эпидемиологон уавӕры фӕстиуӕгӕн ахуырадон уагдӕттӕм мӕйӕ фылдӕр уыдысты ӕхгӕд. Ныр уавӕр кӕй фӕхуыздӕр, уымӕ гӕсгӕ ахуыры процесс ногӕй райдыдта. В любом другом языке, например, в испанском, ударение не меняется, оно всегда падает на Второй слог. В английском то же самое. В русском языке оно меняется, когда он меняет форму слова. Вы это знаете прекрасно, да? Карантины рӕстӕджы сывӕллӕтты ахуыр кодтой дӕрддзӕгмӕ. Ахуыргӕнджытӕ архайдтой, цӕмӕй ахуыргӕнинӕгтӕ программӕйы фӕстийӕ ма баззайой, фӕлӕ сӕхӕдӕг куыд дзурынц, афтӕмӕй скъолайы ӕрвылбонон ахуыр ницы баивдзӕн. После долгого длительного карантина мы наконец-то вышли на работу. Мы безумно все рады видеть своих учеников, потому что ничто не заменит живое общение учителя с учеником, так как в классе, даже если ребенок, он отвлекается или ты можешь дать ему замечание, и он, то есть по-любому за эти 40 минут что-то из материала вынесет. А онлайн общение, оно, естественно, сложнее. Это очень трудно сосредоточить ребенка, потому что он дома, он отвлекается. Сывӕллӕттӕ партӕты фарсмӕ бадгӕ урок бамбарынц хуыздӕр, ахуыргӕнӕгмӕ дӕр хъусынц лӕмбынӕгӕй. Ахуыргӕнинӕгты ныхӕстӕм гӕсгӕ дӕрддзӕгмӕ ахуыр сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы ӕмӕ цин кӕнынц, скъоламӕ кӕй райдыдтой цӕуын, ууыл. Рада увидеть всех учителей, всех своих одноклассников. Очень рада, то, что мы вышли с карантина этого. С учителями работать, потому что на дистанционне, ну, бывает что-то непонятное. И то есть учителям бывает тоже трудно учить. Лучше, конечно, в школе учиться, чем на дистанционке. Ахуыры фыццаг бон скъоламӕ ӕрбацыд бирӕ сывӕллӕттӕ. Зӕгъӕм, ӕртыккӕгӕм скъолайы фыццӕгӕм къласы 35 сывӕллонӕй абон къласы нӕй ӕрмӕстдӕр фондз. Ӕдгуырахстӕй кусын райдыдтой сабидӕттӕ дӕр. Ам цы ахуыры процесс цӕуы, уый дӕр у вазыгджын ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уымӕн ӕмӕ сабидоны бындур ӕвӕрд цӕуы фидӕны зонындзинӕдтӕн. Сыгъдӕг уӕлдӕфмӕ тезгъо кӕнынц кӕстӕр къорды сывӕллӕттӕ дӕр. Сабидоны директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ райсом сывӕллӕттӕ иуылдӕр цингӕнгӕйӕ тындзыдтой сӕ къордтӕм. Наконец-то, спустя вот почти месяц, мы приступили опять к работе. Рады не только сотрудники, рады дети, очень рады. Вы не представляете утром, с каким удовольствием все дети бежали. Я даже удивилась, я думала, они плакать будут даже в ясельках. Но дети с удовольствием бежали в садик, очень, наверное, устали дома тоже сидеть. Хъомылгӕнджытӕн сӕхицӕн дӕр ӕхсызгон у, сӕ куыстытӕм кӕй рахызтысты, уый. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын у карантины бадын. Сабидоны директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕххӕст кӕнынц ӕппӕт санитарон нормӕтӕ. Къуыри раздӕр хатӕнтӕ иууылдӕр дезинфекци ӕрцыдысты. Уымӕй уӕлдай ма сын райсомӕй медицинон хос бары сӕ тӕвд, стӕй сын уый фӕстӕ сӕ армы тъӕпӕнтӕ бапырх кӕнынц антисептиктӕй. Зӕрдӕхсайгӕ сывӕллӕтты ӕвӕстиатӕй аздахынц хӕдзӕрттӕм. Бязырты Стелла, Чехойты Альдина, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Дзауы районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад кусы поселочы Ленины уынгыл тротуартӕ ӕмӕ цъӕхдарӕнты арӕзтадыл. Ахӕм куыстытӕ ма конд цӕуынц, цы ног бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ дзы арӕзт цӕуы, уыдон алыварс. Фӕндагон куыстытӕ кӕнынц Дзауы скъола-интернаты цур Ленины уынгыл, ӕмӕ дзы ввахс рӕстӕджы фӕзындзӕн хӕрзарӕзт тротуартӕ ӕмӕ цъӕхдарӕнтӕ. Куыстытӕ кӕны районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарад. У нас предусмотрено более 500 квадратов тротуара и зеленые зоны к ним тоже. 70% работ у нас завершены, и планируем в течение недели, нам погода позволяет, завершить все работы. Куыстыты фӕлгӕтты уынджы хуыз фӕаивдӕр уыдзӕн. Скъолайы размӕ тротуартӕ кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ ахуырдзауты арӕх хъуыд машинӕ фӕндагыл цӕуын, ӕмӕ сын уый тӕссагдзинад ӕвзӕрын кодта. Тротуартӕ ӕмӕ цъӕхдарӕнтӕ арӕзт цӕуынц ног 36 фатерон хӕдзӕртты размӕ дӕр Дзауы районы администрацийы бынӕттон бюджеты фӕрӕзтӕй. Ӕнхъӕлмӕ кастысты администрацийӕ дӕр, цӕмӕй дыууӕ корпусы арӕзт фӕуыдаиккой, цӕмӕй нын тротуар куы саразӕм, ма фехӕлдаид строительство рӕстӕджы. Корпустӕ сӕттӕ уже сдавать кӕнынмӕ, мах дӕр, куыд фӕзӕгъынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ сырд-сырд нӕ вихадмӕ дӕр ӕвнӕлдтам, мӕнӕ куыст кӕнӕм. Ацы азы планмӕ гӕсгӕ нын хаст у ацырдыги фарсмӕ, кӕд фидӕнмӕ та планы сӕвӕрой, уӕд та сӕ араздзыстӕм дарддӕр. Ацы азы нывӕзтмӕ хаст цы куыстытӕ ӕрцыд цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады къабазы, уыдон мӕйы кӕронмӕ фӕуыдзысты. Кокойты Анжела, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Республикӕйы районты куыстуӕттӕй автономон хъармгӕнӕн системӕтӕ кӕм нӕй, уыдон ифтонг кӕндзысты сугӕй. Уый фӕдыл ӕрвылаз дӕр фӕкусы хъӕды хӕдзарады управлени. Ныр дӕр та суг цӕттӕ кӕнын райдыдтой сентябры мӕйӕ. Хъӕды хӕдзарады управлени сугӕй ифтонг кӕны районы уагдӕтты ӕмӕ куыстуӕтты. Афтӕ ма Сырх Дзуары комитет сугӕй сифтонг кӕндзӕн ӕххуысхъуаг бинонты. Ацы куыст цӕуы ӕрвылаз дӕр ӕмӕ ӕххуыс у автономон хъармгӕнӕн системӕ кӕмӕн нӕй, уыцы уагдӕттӕн. Ацы аз нын радтой хӕс нын радтой, сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой мӕсты 1600 кубометры бӕрц суг, цӕмӕй баласӕм адӕмӕн, адӕмӕн дӕр ма учрежденитӕн дӕр, чидӕриддӕр сты, уыдонӕн. Ирын адӕмӕн та Красный Крестӕй балӕвӕрдтой курдиат 500 кубометры. 500 кубометры 400 уже сӕххӕст. Бирӕ нал хъӕуы, мӕнӕ ма цы баззади, уӕдӕ сӕххӕст кӕндзыстӕм. Ирын Хъӕды хӕдзарадмӕ куырдиӕттӕ бацыд 1300 кубы хъӕдӕрмӕгӕн. Суг цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ райдыдтой сентябры мӕйӕ ӕмӕ зымӕджы райдианмӕ иууылдӕр ифтонггонд ӕрцӕудзысты. Районтӕй сӕххӕст кодтам Знауыры районы уыдысты 59 километры мӕххӕстысты уже. Жал сты 159 километр, ну 160 километры. Уыдон дӕр баластам, уыдон дӕр сӕттӕсты. Ленингоры нӕма не сты, сты 100%, 80% хӕстгонд ӕрцыдысты. МВД-йӕн хӕстысты, КГБ-йӕн хӕстысты, МЧС-ӕн хӕстысты. Хъӕуы хӕдзарады кусджытӕ сӕхӕдӕг равзарынц, цы бӕлӕстӕ лыг кӕнын хъӕуы, уыдон. Цӕмӕй дзӕбӕх ӕмӕ ӕнӕниз бӕлӕстӕ ма лыг кӕной, уый тыххӕй сыл скӕнынц нысӕнттӕ, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ зӕронд бӕлӕстӕ лыг ӕрцӕуынц. Ацы хъуыддагӕн ис дыууӕ ӕвӕрццаг нысаниуӕджы. Хъӕд санитарон ӕгъдауӕй дӕр ӕрцӕуы сыгъдӕггонд ӕмӕ адӕмӕн та зымӕгмӕ бацӕттӕ кӕнынц суг. Четкъоты Регина, Остъаты Зауыр, Кмаритаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕ хӕсты ӕмрӕнхъ хорз зоной сӕ бартӕ дӕр, уый тыххӕй уагъд цӕудзӕн нывты конкурс. Уым хайад райсдзысты кӕй фӕнды, уыцы сывӕллӕттӕ иууылдӕр. Хорзӕхджын ӕрцӕудзысты хуыздӕр куыстыты автортӕ. Нӕ республикӕйы скъолаты ахуыргӕнинӕгты хсӕн уагъд цӕудзӕн сывӕллӕтты нывты конкурс ахӕм номимӕ «Сывӕллон ӕмӕ йӕ бартӕ». Хайад райсын дзы сӕ бон у, куыд райдиан, афтӕ хистӕр къласты ахуыргӕнинӕгтӕн дӕр. Конкурсы хайадисджытӕй домдӕуы, цӕмӕй нывы руаджы равдисой, сӕхи дунейы куыд уынынц, сӕ алфамбыла ӕмӕ иуыл сӕйрагдӕр та уӕлдай хъусдард хъуамӕ аздахой, сӕ бартӕ куыд уынынц, уымӕ. Сывӕллӕтты барты фӕдыл республикӕйы президенты цур ӕххӕстбарджыны аппарат Конкурс снысан кодта сывӕллӕтты ӕппӕтдунеон бонмӕ. Уый нысан цӕуы дыууынӕм ноябры. Уыцы бон ма райст ӕрцыд сывӕллоны барты фӕдыл конвенци дӕр. Я призываю родителей помочь детям, чтобы они нарисовали себя, как они себя видят в этом мире, свои права, самые важные права, которые вот они бы им объяснили бы родители, то есть это право на семью, право на образование, право на медицинскую помощь и еще что-то. И интересно увидеть, как ребенок себя видит в мире, особенно здесь у нас в Южной Осетии, потому что немножко те моменты, которые у нас были, в конфликте жили, мне интересно увидеть, как они сейчас видят себя в современном мире. Сывӕллӕтты омбудсмены хъуыдымӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕ сӕ хӕсты ӕмрӕнхъ хъуамӕ хорз зоной сӕ бартӕ дӕр. Уымӕ гӕсгӕ конкурс равдисдзӕн ацы фарст скъолайы кары сывӕллӕттӕ куыд зонынц, уый, зӕгъы Цхуырбаты Татьяна. Мне хочется, чтобы дети наши были проинформированы в своих правах, чтобы они знали, как себя вести в современном обществе. И помимо прав, конечно, будет рассказываться детям и об обязанностях, как себя вести. И когда ребенок будет лучше сведущ в своих правах, он будет по-другому жить. Ему будет легче жить в современном мире, потому что сейчас мир такой насыщенный информацией и какими-то новшествами в жизни, и чтобы они не терялись среди всего этого, я думаю, что их надо просто уже информировать, рассказывать, как это выглядит, как себя вести в современном мире. Конкурс уагъд цӕудзӕн мӕйы кӕронмӕ, уымӕн ӕмӕ скъолаты ахуыры процесс сног ис ацы къуырийӕ. Ахуырдзаутӕн лӕвӕрд цӕуы фылдӕр рӕстӕг, цӕмӕй мадзалы хайад райсынмӕ бӕрндзинад равдисой. Когда мы соберем определенное количество рисунков, мы их отберем, то есть будут отдельные подарки. И так, а и самые значимые рисунки Мы им подарим призы. То есть призы будут подарены в торжественной обстановке. Иууыл цымыдисондӕр нывты авторты хорзӕхджын кӕнынӕй дарддӕр ма сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджыны аппарат фӕнд кӕны нывтӕн равдыст саразын. Уымӕй уӕлдай ма сӕ хъуыдыйы ис конкурс ӕрвылазон скӕнын дӕр. Тедеты Роза Гуызӕттаты Сӕрмӕт информацион рауагъдабон. Хуссар Ирыстойнаг скъоладзаутӕ хайад райсдзысты зындгонд уӕрӕсейаг телеалӕвӕрд «Умники и умницы». Мӕскуымӕ атӕхдзысты ӕртӕ рауагъдоны. Уыдон ӕвзӕрст ӕрцыдысты республикон олимпиадӕты фӕстиуджытӕм гӕсгӕ. Телеалӕвӕрд «Умники и умницы» у ӕппӕтуӕрӕсейаг гуманитарон олимпиадӕ. Йӕ уӕлахиздзаутӕ студенттӕ свӕййынц иууыл хуыздӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕй сӕ иу МГИМО-мӕ ӕнӕфӕлварӕнтӕй. Республикон олимпиадӕты фӕстиуджытӕм гӕсгӕ нӕ республикӕйы ӕртӕ рауагъдоны райсом тӕхынц Мӕскуымӕ интеллектуалон алӕвӕрды хайад исынмӕ. Владислав куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ йын стыр ӕххуыс бакодтой чингуытӕ ӕмӕ скъолайы ахуыргӕнджытӕ. С самого начала мы сразу скинули темы, три темы. Какие темы? 1942 год в мире, Отечественная война 1812 год и жизнь, творческая жизнь Чарльза Диккенса и его произведения. 1942 год я его уже, ну, знал, как бы мы его проходили в школе. 1812 год мы тоже проходили. Ну, про Чарльза Диккенса я тоже слышал и некоторые книги читал. Угу. Но ты дополнительно читал информацию? Да, конечно. Да? Да. А где ты находил информацию в большей степени? Тебе интернет помог или какие-то? Интернет и книги. Со мной занимались тоже. Кто занимался? Ну, в школе учителя занимались, в основном они мне помогали, давали разные книги, информацию. Олимпиадӕ йӕ куыст райдайы сентябры ӕмӕ фӕвӕйы апрелы мӕйы. Зындгонд телеалӕвӕрд уагъд цӕуы хистӕркъласонты хсӕн, йӕ зонындзинӕдтӕ истори ӕмӕ литературӕ фидар кӕмӕн сты, уыдоны хсӕн. Ты едешь с тем расчетом, чтобы как бы пройти и стать студентом вуза, да? Или ты едешь просто для того, чтобы поучаствовать в телепередаче? Нет, я надеюсь, конечно, стать победителем и студентом этого вуза. Джиоты Батрадз ацы мӕйты стыр цымыдисимӕ агуырдта чингуытӕ ӕмӕ онлайн-уроктӕ. Йӕ хӕсыл нымайы цыфӕндыйӕ дӕр финалмӕ ахизын. Хӕрзчысыл ма куы уыд, уӕддӕр кастис телеалӕвӕрды равдыстытӕм, фӕлӕ уӕд йӕ хъуыдыйы кӕрон дӕр нӕ уыдис, йӕ хайадисӕг кӕй суыдзӕн, уый. Думаю, мы подготовились достойно. По крайней мере, у нас есть желание представить нашу республику в наилучшем свете. Мы искали книги, но, естественно, главным источником информации в наше время является интернет, в котором мы нашли много информации, как о войнах, Отечественной войне, об Отечественной войне, о 1942 году во время Великой Отечественной войны, про Чарльза Диккенса, про его творчество. Некоторые произведения мы прочитали, они были очень интересными. Тебя кто-то проверял по этим знаниям? Мне... Или родители, или в школе педагоги? Конечно, мои школьные учителя мне помогали, за это им благодарен. Алӕвӕрд ист цӕудзӕн ӕстдӕсӕм, ӕнудӕсӕм ӕмӕ дыууынӕм ноябры боны 12 сахатӕй изӕры 9 сахатмӕ. Фӕстӕдӕр та бӕрӕг уыдзӕн, фыццаг каналыл эфиры ӕвдыст кӕд ӕрцӕудзӕн, уый. Плиты Яна Гасситы Арсен, информацион рауагъдабон. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.